Tangka nung aliba amangba purtem koi naka, Tanela benjong nung temoatsü angutsü asoshi arogo, asenoki ken atemba ajanga Tsüngrem tenüngsanga ken kar tendi, aser tongtibangsa yangi 80 membertem dang masü, saka prayer warriortem koi naka lir, healing ministry nung shirnok lir, nenoka odang yangi atu atu agi, külemi dang ken anishidaktsüner. Aser ano pei pei menden nung notaker asünunga odang ken tendaktsüner aji. Kechiyong bangla Tsüngrem tenüng asangtsübaji, asenoki Laishiba nung mela lir, jokza matena Tsüngrem tenüng sangang ta shia lir. Aser iba ya Tanela benjong lir iba ya. Asenok ajema ajema dang asenoki Tsüngrem külemtsübaji mapang ka lir. Saka iba ya Tanela benjong. Anungji asenoki Tsüngrem nem tenüngsanga agüja, Tsüngrem jazüka ken atemba ajanga Tsüngrem sentsü wangshidaktsütsüba lir. Tanela Temeshi jazüktsüba lir. Anungji tao nunga asenok külemi dang teka makanga dang, külemi dang sarasademtsü, Tsüngrem, onoki na nüngsang ken atemba ajanga, nai onok taküm moajang, aser nai onok meshitetjang ta, külemi dang teka makanga dang sarasademdi ne. Hallelujah, hallelujah, Yisu tajung. Ne tenüng kanga dang asanger ani, ba. Jentibur na külemnüka, shirang yipte nung lir. Jentibur na külemnüka, koda masüba tia agi Kibuba, na külemtsü asoshi mapa monguteti lir. Saka Kibuba onokbo, na külemtettsüsa onok nem mapang tajung moatsü nung, anema aliba taküm nai moatsü nung, ne tenüng kanga dang asanger. Ano jentibur mangyimertem lir, Kibuba Yisu, saka onokbo item ajak nungi nai kümzüker, na nüngsang ken atentsü onok dang nai mela nungji, Yisu nem tenüngsang agütsür, O Tanela Temeshi, na arung, aser nai onok meshitetjang, ne ken agi nai onok den jembiang. O Tanela Temeshi, na onok den metera bangla, O Tsüngrem onok tanü tazüngla lir Kibuba. Anungji ne Tanela Temeshi aina agi onok süngdakjang. Aser ne ken ojang shia jagi Kibuba, onok nisung shia den nai jembiang ni ta, Yisu Khrista takoba teken nung bendanga agüja, tashi mishia sarasademer saka Oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ni metet kenü Kibuba kotak nung ya alutsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Idangji ni ka tembartem den mepet nung ajurutsü. Pa den anogo tasen ka kenü adoktsü. Kibur arur, mepet ma nung arutar. Kibur arur ani, mepet ma nung arur. Iba anogo tulu nung tamang kecha malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Tesüngjem agi kentena Kibuba den alitsü. Kibuba den alitsü. Pa den anogo tasen ka kenü adoktsü ani. Kibur arur, mepet ma nung. Kibur arur, mepet ma nung arur ani. Idangji temeshipurtem pa dangi anidentsü. Aser iba anepdang tesangwa nung Kibuba sentsüwangshi nung pelatepa senteptsü. Pelatepa senteptsü ni. Pa den anogo tasen ka kenü adoktsü, kenü adoktsü. Kibur arur, mepet ma nung arur ani. Kibur arur, mepet ma nung arur. Kibur nungi na pila telima. Na taküm atema kümdang ama. O Tsüngremi tanela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen kechi agütsütsü. O Tsüngremi kechi agütsütsü. O Tsüngremi tanela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. Obendangba tsüngdang nokdaktang. Sürüt nungji na taküm odangdang. Mulu meshilemji nai ngura, ngurabang. Idangjibo na mulung züreptsü. Taküm melen. Taküm melen kechi agütsütsü. O Tsüngremi tanela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. Ni ola ka angashi tatembang mapang arudar. Angashi tatembang mapang arud. Iba anogo koda pelatsü. Kümzüba purtem atema. Koda sentsüwangshitsü. Mekümzükba pur. Koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Hey, iba lenmang meyong. Alitsü. Iba lenmang meyongji. Hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak yangji teti alitsü. Tatem akaba nungsang ken atentsü. Iba sangwali nungji. Timtem kecha malitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang meyongji. Hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Pa mepet nung arudang temeshi purtem ajak. Mepet nung koda ki anir aotsü. Kümzükba purtem, makümzükba pur ajak teko nung tsünga ajeptsü. Iba anogo nung koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Iba lenmang meyongji. Süprang alitsü. Iba lenmang meyongji hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Wagi temeshiba hoyimti nung. Temeshipur jenti dang lir. Hoyimti rongnentsü. Kibur lambang anasa. O koda sentsüwangshi. Hao yangji. Ochi jashi mali. Hoyimti rongnentsü. Nüsang ken tendagi. Ni arur. Lenmangji lapokjang. Iba lima nung ni ainer ka dang lir. Saka pela süta lir. Tsükümji ajanger. Yangji senzük angutsü. O koda sentsüwangshi. Hao yangji jashi mali. Hoyimti rongnentsü. Nüsang ken tendagi. Ni arur. Lenmangji lapokjang. Menenbo jingi ni atidangaka. Saka Yisu kü dak lir. Menen tongpang koker. Yisu den ni aotsü. Yangji kurang angutsü. O koda sentsüwangshi. Hao yangji jashi mali. Hoyimti rongnentsü. Nüsang ken tendagi. Ni arur. O Kibur. Iba lima nung timtem tekangshi lir. Nisung mulungjang nung yimjung mali. Tsüngrem nungi tepela tesünep angur. Khristan tanü saka. Pa bushia. Yisu yakta arur. Mapangji memetet. Menüpur jashitsü. Menüpur jashitsü. Tasür ajak saktsü. Temeshipur kodak yaotsü. Tatem anogo nung nisung mulungjang nung. Temeim mokong aküma toktsü. Temenen alima sünga litsü. Idangji tatembangji arutsü ni. Yisu yakta arur ni. Mapangji memetet. Jangtsü ola tulu angashitsü. Menüpur jashitsü. Tasür ajak saktsü. Temeshipurtem kodak yaotsü. Tejashi sitemtsü. Teti pela litsü. Tsüküm külen ni na chirudang. Alima toktsütsü. Kodak nung alitsü. Sentsüwangshi nung teti alitsü. Yisu yakta arur ni. Mapangji memetet. Jangtsü ola tulu angashitsü. Menüpur jashitsü. Menüpur jashitsü. Tasür ajak saktsü. Temeshipurtem kodak yaotsü. Kodak yimli nung alitsü pai na asen ajar. Sentsüwangshi Yisu den na teti alitsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marutsü. Tsükchirtem den puteptsü. Mapangji tongogo ni. Iba lima nung mapang talangka malitsü. Tebur tajung lima ya yakta toktsütsü ni. Yakta toktsütsü. Yamaji tongogo ni, adinuda. Alima nung mamangertem chirprang ama. Temeimtsü ka molungmi nung jepa lir. Tesüngmangtsü Tsüyimtsüsem. Tanaben meyipa marur ani. Tsükchirtem den putettsü. Mapangji tongogo ni adinuda. Kenü alima samatsü. Mapang arutsü. Idangji asen taküm koma alitsü. Hey, tesüngmangtsü Tsüyimtsüsem. Tanaben meyipa marur ani. Tsükchirtem den putettsü mapangji tongogo. Tenem talangka tina tur yangji liaka. Tsürü aina kina alidong alutsü. Tesüngmangtsü Tsüyimtsüsem. Tanaben meyipa marur ani. Tsükchirtem den putettsü. Mapangji tongogo. Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Praise and worship anirtem ajak dang kanga pelaba metetdaktsür. Ken tenba nung asenok ajaki takok tashi ano Tsüngrem tenüngsanga pongtena teka ma ken alentsü koda tajung lir. Nüngdaker yamai metetdaktsür, nenshia dang metetdaktsür. Taoba mapang nung ya asenok joko tenlaki dang külemba nung anaben terem masü ken dang külema arudagi anungji asünga terbaji atanung iba devotional service asen tashi sentong tenzüktsü senep ka dang asütsü. Anungji asenok ajak tanela nung renemshia dang atadi, speaker tem asoshi asenoki kidang sarasademtsüdagi maneni sarasademtsüdi. Kibong rang benarua, tekülem nung longsuara adentsü. Kinungpo, kinungtsü chirnurtem ajak kadika ajungshitepa, asünga tekülem nung temoatsü agitsü asoshi longsua dang arudaktsüner ta asübaji metetdaktsür. Tsüngremi iba asen tashi sentong ajanga Dimapur arogopurtem ajak moajangma. Asenok den Laishiba ka yamai asünger. Nenoki Kibuba sangang, pa temeshidak Tsüngrem sangang, anüng ali tsüngda nung pa ain asoshi Tsüngrem tenüng sangang, pa tashi tulu mapa asoshi pa sangang, pa kanga oluba asoshi pa sangang, jangsüola agi pa sangang, tsürang kongki aser tawaba kongki agi pa sangang, asem atemba agi aser tsüngsangba agi pa sangang, lisü aser jemji agi pa sangang, laya kongki tatsüng agi pa sangang, laya kongki tsüktepba ola tesashi agi pa sangang, tangula aliba kechisarena agi pa sangang. Temeshi lai ajanga asenok ajak maneni moajang. Iba mapang tajung asoshi, arogoi, kü nem iba maongka tulu agütsüba asoshi, Tsüngrem tenüng sanga noktaker, tamasa, amangba purtem kuinaka, temeshi kilembo ya ita lir, nenok ajak dang ni Yisu temeim salem abener. Asenoki iba asen tenshi sentong asoshi, Tsüngrem dang sarasadema yongya liasü, aser yamaji asenok nem iba revival sentong ya aki ama akitettsüsa Tsüngremi asenok nem iba mapang tajung bener arutsüba asoshi kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Asenoki iba revival sentong mezüngbuba aonunga asenok ajak kanga dang temoatsü ngua dang agiogo, amanger tao nunga asenok kuinaka iba kilemok ya ita lir, asenok ajak Tsüngrem nungi temoatsü angutsü ta sarasadema asenok ajaki mendi. Asenok den tao nung agitsü sentong züng ashidi. Saturday, 16 October 2021, mapang 4:30 PM. Sentong anir Mrs. Aramongla, o jembir Reverend Narola. Telok ken, sarasademtsü Sapongla. Temeja ken Mrs. Bendangsangla aser la telok. Tsüngrem o, tatem sarasadem telok ta, tao nung yamaji asenok agiyonga aotsü, asenoki sentep metenzükdang, revival ken nungi, ken aika dang asenok kanga dang temoatsü ngua dang tenogo, anungji asenoki iba tekülem sentep tenzüka, Osang Tajung ken kaket nungi, ken number 54, choir-i anir, asenoki iba ken ya, ken number 54, külemi noktaker tendi. Sentong ajunga bendanga agüja, Tsüngrem dang temoatsü meshia sarasademtsü, Mrs. Tsübongla dang asüngdanger. Sarasademdi. Kibuba Yisu, tanü na taochi tulu asoshi, ne nem tenüngsang maneni agütsü. Oba, tanü iba tebu tajung nikongtsütsü na külemtettsüsa onok nem, ne tsitem nem, ne mem moatsü Oba, nemna tenüngsang manetsü, maneni agütsü Kibuba Yisu. Ano atenutem sünüta, na külem na nem külem, tekülem dagi aru na marutetti. Ne dang taneptsü agi na hospital balala aser pei kidang lir. Oba parnok atema bilemteta, parnok atema na taneptsüba ain agi maneni na aneptsüang, ne teka agi na parnok takongtsü aser na aneptsütsü ne ta tamang tim na ne dang sarasadema Kibuba Yisu. Oba tanü onoki na iba tekülem onoki tenüka aodang, ne temoatsü tanü na temeshi agi na onok aniang, aja ano ajenutsü süba ne o lemsateptsü, atema nema lia pa la tanga, ano yangi mena lia aja tanela temeshi ain agi, ano temoatsü ngu otsütsüsa Oba nai maneni na moatsüma. Iba tekülem atonga, ne ket nung bena agütsü, ne nemna tenüngsang manatsü, maneni ne dang teyari agi na taoshi maneni keta na sarasadema Oba nai koda mulunga nai mulung ta tsüang. Amen. Tang iba mapang nung, temeja ken ka atentsü Mrs. Bendang Sangla aser la teloki atentsü mapang agütsür. Tsüngremi shimtetba nübur tajung, asen nem moatsüogo. Ali ajak lemnen sempet tajung, ali madang sayutar ma. Tesüng kecha meni, nübur ajak kotak tashi, kotak maton tashi wangma, Tsüngrem yimli matong tashi. Tekir akaser mashi jajaba, putu nung asenok alir. Asenok Khristan taküm ka ama, ali madang sayutar ma. Tesüng kecha meni, nübur ajak kotak tashi, kotak maton tashi wangma, Tsüngrem yimli matong tashi. Teraksa telemsa ajak toktsür, mera tasen taküm tasen, Tsüngrem telongjema alitsüba, asen tenangzükba yuti. Tesüng kecha meni, nübur ajak kotak tashi, kotak maton tashi wangma, Tsüngrem yimli matong tashi. Temeja ken atemba ajanga telok ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi ken tenertem ajak taküm maneni dang moajang. Asenok den, Tenüngsang Ken 127:1 nungjagi ni züngdi. Tenüngsang Ken 127. Kibubai kiji meyanglura, iba kisertem ama jok nung belemer. Kibubai yimtiji nüka melira, tanükerji ama jokdang nüka alir. Nenok ama jok nung yakta shishir, aser kanga menua anisüngzük agir. Aser belema züsentepa amtsükachir, kechiyong yamaji pai pa meimba nem mejanga lidang agütsür. Angang chirnurji Kibuba nungi anguba senmang lir. Aser nung menden nungi tejangji pa sempet lir. Temeranger nisung ket nung lijakjang ama yamaji atura mapang asoba chirnur lir. Nisung shiba lijakjang pongtang sünga lir tepelatsü. Kodang parnoki parnok tsükchirtem den süngküm nung jembidir, parnok maksü malitsü. Temeshiwa ajanga maneni dang moajang. Asenok dangi tang Tsüngrem osang bener arutsü, Reverend Narola nem tang iba mapang agütsür. Mezüng aonung dang nungi taonung tera timba arogo, kanga dang pela shisa agizüker. Taonung tang azüngba laishiba nungjagi ajemdaker, asen kibong jenjang asadangba mapang ka akiner. Ni taonungbo otsü aika dang ashitsü, aser item otsütem nungjagi asen kibong den metemdanga lesson angazüktsü ta ni yimlar. Ni asenok den nia laishiba ka züngdi. Sayutsüngir tapu 5, tokong 15ji. Sayutsüngir tapu 5, tokong 15. Tetsübok nungi atok ama tanaben pa mangsa aotsü. Tetsübok nungi atok ama tanaben pa mangsa aotsü. Teka nung bener kecha maotsü, pai züsentetba kecha bener maotsü ta laishiba jagi shia lir. Asenoki tejen otsü ya meteta dang lir, aser putu tenzüker tang tashi süa arubatem shinga kecha bener maor. Takar asogo ajak toktsür dang aor. Sensaker asogo ajak toktsür dang aor. Laishiba jagi ibaji dang asenok dang remind süjen aser, aika bendena liwa nai kecha mabentsü. Saka ni taonung asenok dang langka ka shiner. Honna mabentsü, senna mabentsü, alia bener maotsü. Saka tetsü kati, tebu kati, Tsüngrem akümtsübua, Tsüngrem o nung jaja, pei kibongji ani tera bangla kibong rangben kodak ya anir atutsüba lenmang lir ta ni shiner ko ya. Alima nung kibong aika ernem teter lir. Ozübo onok ajak atutsü, onok ajak atutsü ta asüba kibongtem aika dang lir. Koda jangratemtsüka. Asen kibong akoda. Ajak atutsüba rongnungji ernem teter lir mali. Aji temulungjang nung ken asüngdangdaktsüner aji. Ajak atutsüba nungji ernema lir mali. Tanga kecha mabentsü saka kibongbo anir atutsü lenmang lir. Aser aji tanü yangi tetsü ka, tebu ka lidang ibaji yangertsüba lir. Laishiba nung asenoki Noah indang asenoki azünger, Lipok tapu 6 tokong 9 nung laishiba jagi kanga dang merük merüka dang shia lir Noah indangji. Noah par putu nung ochi shir, par putu nung ochi shir aser tai makaba nisung ka liasü. Par putu asenoki laishiba nungji angur, Tsüngrem jashiba putu ka lir ya, nisung dang Tsüngrem jashiba. Saka iba ama putu teraksa ka nung liaka Noaji tai maketba temeshi nisung ka liasü. Aser tatembang nungji pai Tsüngrem den jaja ta shia lir. Anungjiang alimai kodang tzümetsüng aru, Noar kibong ajunga rongi aiba asenoki meteta lir, na? Nisung ti aya to. Kibong ajak. Tebuti renema ataji to, chirnur ajak anir yogo. Jabaso asem. Parnok kinungtsütem asem. Aser Noa, aser pa kinungtsü. Parnok tiprong taküm rongjagi ai. Anungji ni tao nunga lepshiner ako ya. Tebuti, tetsüti, Tsüngremi mulungba ama jajaba, Tsüngrem o nung jajaba, Tsüngrem meimba mulung sentsü nung, kibongji ani terabangla, kibong rangben taküm rongi aitsübaji takoktsü lir. Asenoki tao nunga azüngbaji, Tenüngsang Ken 127 tekong 1. Kibubai kiji meyanglurabang, iba kiserji amajok nung pelemer, aji tangatetang aji. Kimong nungji Tsüngremji kibur mesüdaktsür bangla, kibong nungji Tsüngremji kibur mesüdaktsür bangla, tebu madakji, tetsü madakji, tanur madakji, Tsüngremji kibur mesüdaktsür bangla, pelembaji amajok dang. Ao, nisung ka rongsen bendena kibong yanger, tesüngmangtsü alima nung kechi nüngdaktep lir, ajak abensa bendener. Kibong aika ajak lir, saka nüksema lir. Ki aika süteta yo, ki masünga gari amendaka yo, saka nüksayemer. Aser Laishiba nungji shia lir. Kibong ka nung, nashi pongji tira tepseter iba shi denji semba teba chiyongdang nungibo, aon sotsü ka dang sor dang simple, saka temeimtep lemsatepba chiyongbaji taoba ta shia lir. Chiyongtsü dang asünga, chuba langpang sünga yur, o mejembiteper na. Tebu takdangi tura bangla tanur kimai alur. Tetsü tebu na o mejembiteper. Tanur o, tanur na tsüngda nung rara mener kazür. Kibongtem aika liru memetem. Kibu tajung süteta yo, saka Kibubai kiji meyangluji to, iba ki nung pelema bendenba ajunga to tepela maka. Asenoki Laishiba nungji itemji angur. Eden tsüki nung kibong tenzükdang jenjang ka asenoki reprangdar bangla, Tsüngremi meimchir kodang yanglu, Adam aser Eve dena, jangratemtsü atsüki nung süngjang lijang ajak, kechi tajunga aser ajak yanglutsür, yaji ajema liang, mopung tanep agia, in the presence of God, Tsüngrem den külemi. Iba atsüki nung jangratema taküm süngdong nungi süngjang jija masütsüba süngdoaji talitsüba yanglua liasü. Saka meimchiri tashi manga. Temenen nung tsüker asenok meimchirtem Tsüngremi ataka temba asenoki Laishiba nungji otsü temetetang aji. Aser ni iba nungji tebutem dang, obalatem dang, ni langka ka asüngdang ner ya. Peri Eve la ashioktsüdang do, Adam to kong liasü? Nenok ya züngshi, mezüngshi. Peri Eve ashioktsüdang do, Adam kong liasü? Aji aikati memeteta ta sa sür ya. Aji Laishiba tetenzük keta lir aji Laishiba nungji. Aser ibaji ni kechiba bilemdangdaktsüner, iba nungjagi tenzüka süngdo. Tsüngrem anema temenen menabaji iba nungjagi tenzüka süngdo. Adam to kong liasü, Eve la peri ashioktsüdang do? Laishiba nungji shia lir. Lipok tapu 3 tekong 6 nung. Lipok tapu 3 tekong 6 nung. Lai aji agizüka aji, aser la kinungpo nem agütsü, aser pai aji aji ta shia lir Laishiba nungji. Tetezüji ana nung dang nokdaka aliba aji. Yimdongi oa tokora aliba masü aji. Mapa danga ka inyak ya aliba masü. Külemi dang Eve den dang lir. Aser English translation kar nungbo kanga dang jangja shia lir. NIV, New International Version nungbo, "Who was with her?" ta shia lir, Adamji. Shiba la den liasü ta shia lir. Anungji ibaji kanga dang tongtibanga ta bilemer. Eve la peri ashioktsüdangji Adamji nokdaker dang odang reprangdargo. Aser mezüngbo ya Adam dang angashiba do ya techi nung, ya techi ma nung ta asüba do Adam dang ashiba do ado. Anungji pa nü ya atem yagi, yamaji tsülago. Koda ana ajakji tetsü ya dang teji ta asünung kechiba. Tokong to meranga nokdak ka asübo, alima otsü ya balaka lilago. Alima otsü ya balaka lila, kibongtem otsü ya balaka lila. Saka tebuti tekolakbai ola madoka asüngdo. Pa shilemji magia asüngdo. So, ola madok. Repranga dang ali, kodang pa ongzüker aji, pa nem agütsü aser pa yodang agizüker dang aji ta shia lir. Iba nungjagi asenok tenzüka aruba ya kibongtem ya. Aser tena Tsüngrem aser parnok tsüngda nungdo kati ka joko tai putettsür. Eve la dang ya nai kechi inyak? Adam dang ya kechi inyak ta asünung. Nai kü nem yanglutsüba tetsür ini yamaji asa. Pa ya agütsüba agi ni ajia. Ano Eve la dang ashi ya kechi sü? Per ini ashioktsü jo. Pei sasa temenen menaba to pei sasa responsible to makitet. Pa tai, pa tai, pa tai. Saka ni tai agoya, taji nisungi magizüktet. Iba nungi tenzüka asenok temenen nung süa, yena. Temenen menatsübaji joko nature küma tokar. Temenen nung asenok aso, aser asütsü talang. Ta Laishiba jagi ashir. Anungji kibong tenzükdang yongi tebuti kati ola madok. Tebuti kati Tsüngrem melena putir mapaji meinyak. Anungji kibong rangben iba nungji, iba temenen nungji asenok asunger tanü tashi iba consequences bener arur. Tanü kibongtem aika, lanur kibongtem nung tali saka, tebuti khuret mabentetba aika dang lir. Kidang kena tebuti jang tashi mangaba, teseplepba, azüktsü tasakba. Aji tetsü asütsü akok, tebu asütsü akok, kibong kar nungbo anaprongji. Ni kibong kati küm ishika tejaklen to kazi ao. Aser iba kibong nungji kazi aodangji, küm ana tanur ka mobile ji tesüngmangtsü repranger baji. Ta asüji, ni tenü na kechi repranger ya, ta aser ni angu ka ta reprangdang nung, noksa tamajung to tesüngmangtsü agiteterang baji repranger. Aser ni metet küm ana tanur jagi kechi repranger pai majiteter, mangateter, waji noksaji mangateter, repranger saka pai mangateter. Ta aser ni mobile ji bena, kwa, kwa, nai akinaba ni tajung ka agitettsü ti kwa jo, ta aser ni meshir, nursery rhymes to, atemloker pa nemji agütsü ta to, tesüngmangtsü pelar, joktena dang pa kenji atener, pai ashiba tema arua süngdo. Ta aser ni tatsüka lir, mobile ya shiba indanga ji, ta asünung, oba indanga, ta asü ya, oba indanga, ta asüji ni kü mulungjang nung dang, oba ya reprangdar ya. Ta ni temulung nung bilem. Item noksa tamajungtemji subscribe mesüra bangla odangbo matokra asüngdo screen nung na. Asenoki reprang naji subscribe sütsü nung dang arur agoji. Aser pai subscribe sür reprangba jagi tanuri bena arubaji, odang aji roksaji aruba ja. Ibala kibongtemji aika lir tanü. Tebutsü lir, tebuba lir, tanura lir, saka iba ama mapar nungji mapang indokba jenti dang lir. Aser itemji repranga, repranga, nüktabang ta ziner, jabu jari ziner, apu ani tsüngda nung temeimtep samar, kibong kong yawar memetet. Tekolak ajunga nung aji dang bilemer nung kechi inyaktsü, shiba dang kechi sayutsü ali. Ta item amala mesükbaji tanü kibongtem aika dang lir. Adami responsible makitetbaji joko semang arur ya asenok. Hao, kibongtem aika nung tebu tajungtem lir. Kanga dang aküm taket tebutem aika lir. Saka ano külenji reprangdangra bangla responsible memetetba, kibong nung tekolak ser nung tekolakji kechi atema lir memetet. Kenü dang arung sarasadema agidi ni ta shitsübo pungmang, na? Tetsü nem dang nungloktsür sarasadema. Ta asüba kibongtem aika dang lir. Asenoki asen chirnurtem, asen kibongtem bilemdangdi. Yangi tantsür tambur timba he, saka asen dak nungi jakzükba kibong lanurtem aika dang lir. Item kibongtem ta nükla dang yarudang, responsible bentetba kibongtem asü masü. Tebuti shilemji agir magir, asenoki itemji reprangdangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Tenüngsangken 128 nungji asenoki reprangdangra bang, Yangji, Tsüngrem Kibuba tsüngken tsüburtem, Tsüngremi moatsüba indang shia lir. Nisung shibai Kibuba tsüngken tsübur, Kibuba lenmang nung jajar, tebenlatsüba. Tetsü shibai, tebu shibai, tintet shibai, Kibuba lenmang nung jajar, tebenlatsüba ta shia lir. Ne ket agi züsentetba nai ajitsü, Tsüngrem temoatsü tenzüker aji. Tsüngrem tsübuba kibong nung Tsüngremer temoatsü tenzüker. Aser na tebenla alitsü, aser ne den junga alitsü ta Ao jagi meyipa lir. Aji angatettsü tera tasakba, saka English nungi meyipzüker bang, paraphrase direct sür bang, temoatsü aser yimji yimjung ne meyong ta ashitsü akok paraphrase sür. Ajang temelaba angateter. Kibuba tsüburtem asoshi tebenlatsü kechiba prosperity, blessings and prosperity will be yours ta shia lir. Temoatsü aser yimji yimjungji ne meyong. Aser ne kidang kilong nung, ne kinungtsüji tejang atangba tsükmenatsü dong ama alitsü. Tejang atangba süngdong ama. Nisung nem teyari agütsütetba, ani süngzük agütsütetba kinungtsü ka alitsü. Aser ano shia lua lir, ne chirtem ne langbang meketa olive süngdong ama alitsü. Kinungtsü dang masü, saka tanura langbang sünga olive süngdong ama moatsütsü. Aser olive indangji asenoki bilemdangrabang, tejangjang tongtibangba, tujang tongtibangba, teküpjang tongtibangba, terajang tongtibangba, indoktsü kecha mali, takitsü kecha. Anungji olive süngdong mesüka ner chirtem langbang meketa alitsü. Kohima nung, ja par chir aja, lokti kanga yarir do, ta asenoki angashir. Dimapur nunga ibaji ji, iba jala ja na par ako ya. Jo. Tenla tenji kanga meranger do, jo. Ibaji mesüka, olive süngdong mesüka langbang sünga alitsü. Takitsü dang, tajung dang, Tsüngremi moatsür. Iba amaji Tsüngrem metetba kibong nung Tsüngremi moatsür ta laishibaji tema lir. Abijemtsü shin 15 tokong 17 nung ni mezüng ashiba do. Tesembatep alidak, tejepketba nashi pongji shi den aja ni tera inok sama ko. Nashi pongji den ta lir saka shi den jungba litsü aji anungji. Tesembatep ni ojangji tera rearrange sa lir. Tesembatep alidak, tejepketba nashi pongji shi den jungdangbo, temeim alidak, süngu lemba den jungba tajungba ta zülua lir. Aji Khristan kibong. Tsüngrem kibur südaktsüba kibong. Tsüngrem tiyongtsü ser yangerba kibong. Kibong telongtet nung tesendaktepji asenoki reprangdarbang, model danga aika agüja mali. Ephesia tapu 5 tokong 1 nung yamai shia lir. Nenok temeimba chirtem ama, nenoki Tsüngrem chilu ajizükang. Relationship nung kinungpo kinungtsü na tsüngda nung, tanuro tsürabur na tsüngda nung, kiliro kibur na tsüngda nung, tesendaktep ajak nungji model ji Tsüngrem. Tsüngrem chilu ajizükang. Tsüngrem chilu ajizükang. Sürabangla na tetsüng mametsütsü. Tsüngrem chilu ajizükrabangla nai mesembatsü. Tsüngrem chilu ajizükrabangla nai ajemalutsü. Tsüngremji asenok atema model. Kübutsübo yamai aja, kübubabo yamai aja, ozü chirbo yamai aja, tapu aika lir. Saka nisung ajaki Tsüngrem dakji ranglokrabangla, Tsüngrem nungi model ji asenoki agirabangla, asenok atema ibaji tapensa. Aser laishiba nungji asenoki ano reprangdangrabang, kinungtsütem, Kibuba nung ama nenoki pei kinungpo kübok liang ta shia lir. Kinungtsütem, nenoki Kibuba nung, jo, Tsüngremji sa model ako, Tsüngremji sa tama südaktsür. Nübuba tulurji akümtsübuang ma ta mashi, pa takar kibong nung yarogo akümtsübuang ta kecha shia mali. Saka Kibuba nung ama nai pei kinungpo akümtsübuang. Mazüng alitsü akok, shisa maka alitsü akok, kar kela Nabal na tamashi ta aja lir to ato. Karbo iba laji asütsü akok sa tebutsü to shisa ta ka aja. Mezüng meshi masü ko pai. Anungji Tsüngrem o jagi ashir, Kibuba nung ama ne kinungpo kübok liangma. Akümtsübo agüjangma. Aser aji inyaktsü tasak asüngdo. Ni züngogo to ya, tanü putu nungbo ni asen ar to ya ta asübatem aika lir ko ya. Saka Laishiba nungji, Kibubaji model. Tsüngrem jilo ajizükang. Kibuba dang ama nai pei kinungpo kübok liang. Bruce Breeden ta aser kaket zülur ka, tebutsüji Carol. Pai kaket page 300 zülu, material ka, counseling material ka, page 300 zülu ta aser publisher nemji submit asü. Ta asünung magizük, pai zülubaji magizük. Paji kanga dang Bruce Breeden ji temulung iru kanga dang. Aya ni mapang pai ka ya ndoka page 300 tashi zülur magizük na ta pa temulungjang nungdo bilem. Ya ni kübutsü dang ashi nungbo pai ni mezüng meshitsü. Naba aja, yamaji asü na ta ashi nungbo koda asütsü. Ta temulungjang nungdo pa kanga dang arendaker ya, tebutsü dang to meshiner. Sa pa to jashir, anungji tebutsü dangji, ni yamaji submit asüba magizüka aja ta shi nung, tebutsü jagi, kecha masü to na tang zülu tenzükra to naji, kecha masü to, ano zülu shira agütsütsü nung koda, ta langzü asüja. Aser iba jagi pa mulung olubaji aser pelabaji tesüngmangtsü ka liasü aserbo tebutsü teyari ajanga tenati külemi ibaji ano zülushi aserbo kaket aküm. Aser ibaji tanü counseling nung, couples counseling nung amshir iba kaketji. Tanü, pei kinungpur kübok liang, akümtsübo agüjang, jo. Mezüng meshi tesü, Khrista Tsüngrem jilo ajizükang ta asüba. Ano asenoki reprangdar bang, kinungputem danga yamai shia lir. Kinungputem danga Khristai arogo dang meim aser pei sasa iba atema bendanga agütsü ajiuda, kinungpuri pei kinungtsür dang pei mang meim ama meimtsü tim ta shia lir. Pei mang meimba ama pei kinungtsürji meimtsü tim. Mati 22 tukong 30 nung, ni nenok kibong akümer atema ya shinar. Mati 22 tukong 30 nung, kechiaser tanaben shia arudang parnoki ki mayimtsü, mesüra ki meyoker, saka kotak tenyar ama lir, ta zülua lir saka alitsü. Kotak tenyar ama alitsü. You will be like angels, ta shia lir. Kotak tenyar ama alitsü. Anungji asenok alima nung ya kibong kümer koina ka lir. Yangi dang ako kibong kümer alitsübaji. Kotak nungbo, kotak tenyar ama alitsü. Kibong akümba ama alitsü. Kinungpoi kinungtsü mepushitsü. Jalatema ki meyoktsü. Aji Laishiba tesayubaji. Sarbangla asenok bilemdangtsübaji. Meimtepa lir ama lir. Lakteta lir asang meimtepa lir. Christian kibong nung ya. Ibaji asenoki asüngdangtsübaji kanga dang tongtibang. Nisung aika alima nungbo asa teba dang alir. Kodang südir, leper nung marble agi tesüngmangtsüka lak indoka yanglur yutsür. Aji masü ko. Sa toker tapu aika ashiyonga, tapu aika yangluloka yutsüyonga, tetezü malia to aser yaji mameteter nung. Tasümang jagi aji mangur nung. Saka taküm aliba mapang nung angashitsüsa alidang, o tajung ashitsüba junger ko. Pelar akodi, azür to ya, na yanyakba ya yamai akodi. Affirmation aser appreciation agütsüteptsübaji kanga dang tongtibang lir. Aji asenoki inyakar, meinyakar. Asenok Naga nunger o nung o tajung nung tokoro ako. O majungbo dang jembir na. Lokti tulu alunga azak tabo dang makar ko ya. Odang jembir. Saka o tajung aya, yabo tesüngmangtsü azür to na. Ni na meimer akodi. Ajibo akar süngdoji asenoki. Saka asenoki asen kibongji ken atema dang ako ya joko alima nung ken dang sürbo joko shinüyonga maliago. Anungji taküm tatsüka aliba mapang nung aseni appreciation ja, tenüngsang ja, Na tapu ajakji asenoki taküm alidang inyaktsübaji kanga dang tongtibang lir. Onok college nung alidang tesayur, ozü tesayur ka, tebutsü tena otsü ka lir. Tebutsüji odang ken reprang nunga asa pranga restless type ya paji. Ozü ama dang asa dang alir tanen maka pa yimya aji. Tebubaji süngjem süngjemer dang, o kangabo mali ta tena kinungtsü kinungpo. Kibong kümli ka mapang talang ka mali, kenepji saker breakfast ajir breakfast table nung. Tebutsüji ola mali, o matoker. Tejakji shimaka makümer dang paji jashir ama dang, tebuba denji o mejembir. Ta asüji, aki ama masü, aki dang asübaji tanen maka jembia alitsüba. Sa pai panepjibo o mejembir asüji, tebuba jagi maremteter. Na tanübo kanga dang jashir na, kechiba o mejembir ta asünung. Kechiba ni kü kecha arem nung toktsür ao, ta dang arloktsü asü ya. Kü kecha arem nung toktsür kechiba na ao, ta asüji. Kodang, yasüng, ta shia jaji pa jagi. Ta aser tebuba dagi, ana yasüng arem yaoba ni kecha mabilemtetra do, ta asünung. Kü pongmang nung, ta langzü asü ya. Pa pongmang nung tebubai toktsür aoba. Iba nungji paji jashir paji. Aser tebuba jagi kenbo bilem, aya, tanur ama kechi pongmang, tamajung pongmang nung kodang jashitsü ali, ta mulungjang nungji ken aitangjibo pai amaji bilem asü. Saka pai tebutsüji reprang dang nung kangasa jashir ya, ta asüji, pai tanem midang lir dang, I'm sorry, I will never do that again, ta shia ja. Kü dang takok agüjang ni kodang ajak yamaji meinyaktsü ako. Ta shinungbo tebutsü to aki ama dang tesüngmangtsü pela toko asü ya. Tetezü ni shinübaji, kenkenbo relationship nungji silly reasons a lir. Panepji tebuba jagi kü dang kechi sütsü jashir na pongmang, nai pongmang nung ta ka asa nungbo, asa teper anentsüba sa waji, rara teper anentsüba sa. Saka shisa taka kinungpo jagi, tejakji reprangdang dang ya kangasa jashir ya taji, ni asa loktsü nung majungtsü ta ser, pai sorry ji ashibaji. Anungji azüzüktepa Khrista chilo ajizüka, Tsüngrem chilo ajizüka. Kangkabo pa tai saka asenoki aremzüka, sorry. Ni aji meinyaktsü ko joko ta. Kü dang tatoka agüjang mano ta. Angatettsü merangba ibaji kanga dang tongtibang lir. Ibaji kanga dang tongtibang. Priority metettsübaji, asenoki kibong nung priority metettsübaji kanga dang tongtibang. Henry Brand, Doctor Henry Brand, joko sa tokogo ba. Saka mapang ka nung paji priority list ji kini dang balaka liasü. Pa ya shi, kü mapa tama number one, iba sülenji kü kibong, iba sülenji kübutsü, iba sülenji ozü chir. Ta sequence ji priority list nungji imaji inoktsü. Pa mapaji tama. Aser pa sendo kanga dang ar aji. Kanga dang ar. Idangji par office nung alir kati Henry Brand dang jaja. Na sen pai ka ya bendenba ya, kechi atema bendener? Nübutsü tanur ya kangkangbo outing anir wangkoto ta shi. Ano, aji kechi. Ni pelema yak liano parnok nem chimadaktsüli ta asütsüba masü to ta pai bilem asü ya. Saka ato ashiba to pa mulungjang nung pa bilemdanger. Sendobo tesüngmangtsü bener arur sür nung, tepela to mali. Jangratem ka to maiter ya. Ta asüji pai pa sasa self examination ya. Ken dang priority list ya ken yanglushitsüla ta pai shisatet, aser pai joko mezüngbubaji, my wife comes first. Kübutsü tama, iba sülenji kü kibong, iba sülenji ang senotsü pushiba, ta iba priority list asemji pai yanglua ta asü. Aser iba nisungba ya sa ano, pa sayutsüngir ka. Hopta junga ain, sayutsüngitsüba ain lenmang nung routine yanglur senzür. Kena pa hopta ka pura sayutsüngitsüba kidang nung ya apusa o. Hopta ka pura routine yanglur. Aser pa oa tokur külen, anogo ishika lir külen, paji hopta to matemsür nung, pa kariji meper aru ya angu tebutsü jagi, upstairs nung tua mena lir tebutsüji. Karitemi per arua angu ta asüdangji, ai, kechisü hopta ka tepiyong aoba to meper aru tar to ya, ta pai window nung jagi repranga ta. Aserbo tatsüka lir kiji atong tebuba to, kiji atong. Tebubai bilem, tebutsü to asemzüka alutsü ta bilem. Tebutsü to agi tebuba to asem keta atutsü ta to bilemer. Ta aser tebutsü to agi to atar, tebuba lo agi to atar. Joko anü to ayir. Tena to majuruteper. Jashiteper aji, tejembibo mejember jashiteper. Chija süjoka agütsüogo saka kechiba na meper aru ta to masüngdanger, ka to agia kechiba arur ato mashir, jashir, tenta temulungjang nungji. Ta aser tatsüka lirang joko temejangtsü mapang nungji. Nibo hopta ka atema aoba to, ajungbena program ka cancel asütsü sa aküm. Aser iba anogobaji joko gap adoker. Hotel nung dang yipzüker ano asüng aini aotsü asüng, mesüra bangla kidang ya aotsüji ta ni kanga dang temulungjang nung bilemdanger. Ka kecha hotel nung yipzükdang nungibo, kübutsü tenang aonung kaji dang asüngwa külemi amongtsür. Ta aser ni mile 500 tashi aruba oya, ne den amongtsü atema. Ta asünung nabo, to agi nungi step tera alua ni majuruteter no, ta shia ta sia. Paji tesüngmangtsü mapenlar tebutsü dangji. Idangji tebutsü jagia, na ni ajurutsü atema mile 500 tashi pelema arogo. Ser bangla step 10ji matuteter naji, ni ajurutsübaji, ta langzü, ta tena langzütepa na. Kibongtem aika nung, reason tulu agi masü, step 10 nung mangatetepa tokerko. Step 10 nung dang. Tululu nung masüko. Tila tiri negligence ajanga dang mangatetepa toker, palalu yo atener. Na self examination, asen sasa ibaji, tendangtsübaji tongtibang ako. Revival nung asenok meyipa kibong reprangshibaji, tululu nung masü. Tilala nung, step 10ji nera atema kechi. Nübuba step 10 atutsübaji kechi, na step 10 alutsübaji kechi. Laishiba nung sayuba amaji masü nuaji. Ajemaluang, akümtsübuang, step 10jibo dang alutetba to naji. 10jibo ano dang tutetba toji. Saka asenok iba nungji atasa lir. Iba nungji dang tsükchitepa tener. Anungji relationship nung Tsüngrem o ya shiba amaji, asen atema model ji tanga kecha maliago. Tsüngremji dang asenok atema model tajungtiba. Tsüngremji dang asenok atema model tajungtiba. Tanabuba nung, sarasademba kinungtsürtem, kinungputemi tekolak ser anidangji, kinungtsürtemi tamang sarasademba agi nungitba. Tsüngrem akümtsübua kibong ajak ayangba. Ni teti jangratema bilembaji, tejen otsü, Susanna Wesley indang aiben dang ni teshir, aser ibaji kanga dang jangratema bilemer. Asenoki otsü nung meteta lir tanur 19 asoba tetsü ka. Saka otsü jagi ashir, tanur 9bo tila südang dang sadok, aser 10 mesütet. 10 rongnungji akarbo küm 6 tashi o mejembiba temang tashi maita tener. Anungji Susanna atema kibong ajak ayangtsüji mapa tezüba masü. Aser tanur ajakji schooling, home tuition agir. Ken nung ghonda 5 tanurtem nem pai home tuition agütsür. Aser nashi mamatsü aimer. Aser ta kidang chiyongtsü ajak lai anaba lur. Aji saka ano talila mapang ka pai agitetbaji, ano koshi ghonda 2. Ghonda 2 takdang shibanger, tanur dena masateptsü, aser yimdong nung ainer dena pai iba o mejembitsü. Ki telungi yir külen pai sarasademer ghonda 2 tashi. Aser pa mapa inyakdang agiba apron. Apronji tekolak meyir sarasademer. Anungji par mapang nung Susanna Wesley dang, The woman with apron overhead ta ajar. Aji pa sarasademba alimai metetba aji. Apron tekolak meyir, apron agi tekolak meyir alila tetsür la do, ta tenüng tetsü asü. Tenüng tajung ako aji. La prayerful life ji alimai metet. Aser iba amaji sarasadema agi, mapa inyakba agi, kibong ajak ayangdangji, par kibong nung ya asenoki tanur ana sayutsüngir kendener adokba asenoki meteta lir. Charles, revival speaker Charles Wesley. Sermon 4000 tashi jembiba nisung maji. Sermon 4000 revival messages. Aser Charles Wesley ji, ken 9000 tashi mejema, tanü tashi asenok ken kaket nung pai mejemba ken aika dang atener. Yaodang adokba masü ko. Saka tetsü kati konda ana apron agi meir, alima khuret aika liaka item ajak toktsür kilong nung Tsüngrem tsüngdang sarasademba agi, kibong nung iba amaji süngjangji atanga ko. Anungji asenok tetsütem, tebutem, pei responsibility asenoki koma abener aji kanga dang tongtibang lir. Ano Laishiba nungji sa shia lir, tanurtem, Tenüngsang Ken 127 tekong 3 nung angang, chirnurji Kibuba nungi anguba senmang. Chirnurji Kibuba nungi anguba senmang. Ya tejen otsü asüba agi ni detail agi exegesis kecha maor, saka punga punga dang. Asen akinüba agi asür masü. Na, akinü yonga sen aika indokra tanur mangur ato. Laishiba jagi ashir, chirnurji Kibuba nungi anguba senmang ako. Senmang agizükdang nai koma agizüker, mezüngmeshia agizüker asüng, koma agizüker. Senmang atema rarateper to ya. Aser tanur anepaluba nungji, Laishiba nungji amai shia lir. Tazüng Konem tapu 6 nungji 1 nungi tema 3 tashiji züngra bangla, tebu tika jagi mezüng aonung ashiba ama to, temulungjang ajunga agi, shisatsü ajunga agi, tashi ajunga agi, Kibuba ne Tsüngremi mang, kechiba sür bangla aji mezüng ozüng lir. Aser iba sülenji, iba obaji, sayubaji, tanur nem agüjang. Na amendang, noktakdang, mejangdang, sakdang, tanur dang shiang. Parnok tenütsü nung ajenlokjang, parnok teka nung alenloka yujang, tongshi nung züluang. Ai, mashiba mapangji kecha mali aja. Mapang ajak nung sakba mejangba tashi nung shiang ta shia lir. Aji asenoki practical nung inyakar meinyakar. Shiang, alakar na. Onok tila südang, kübu yagi. Odang onok den külemi minute shiga mendar jibo pa Laishiba to bener arur dang jembi tenzüktsü. Onok mejangba to pai mangur ya. Aser kangkang prayer meeting nung tawaktsü ator. Tao nunga kopi ka atsüdir ta ken onokji jembiteper ya. Sa ni tanü bilemdang nung sayuogo. Ta ni bilemer. Tsüngrem oji onok dang sayuogo. Mesayuba mapangji melidang asüngdo. Amen yonga sayur, noktak yonga sayur, lenmang nung jaja dang, gari nung mener aodang, odang jembir pa tanen maka. Anungji sayuogo ta ni bilemer. Tangang Deuteronomy chapter 6, Tazüng Konem 6 ya azüngdang, ni aji bilemteter ko. Sayuogo ato. Manga dang ashina sayuogo. Aser Laishiba jagi ashir, tsüraburtem, sayuang, pei chir dang sayuang. Amendang, noktakdang, jajadang, mejangdang sayuang, zülur yujang, gate nunga nübloker yujang, mezüng aodang aji angutsü, aitdang aji angutsü. Sayuang ta shia lir. Küm ishika tejaklen, ni ano ki kati kazüao. Aser ki kati kazüaodang, iba kidangji küm 5 tanur ka tetsür jano ka lir. Kibur chir, tetsür jano küm 5. Ni pa dangji, tenena Sunday school ya aor maor ta ni asüngdang. Tejakji shizüka dang pa tzü jalua dang mekümer ya, jashir paji. My daddy doesn't have time ta langzü ko ya pa jagi. Obala mapang malia ta langzü English ta kidang. Ta süji, koda sü. Kechi süba agi ta sü no. He's always busy with his mobile ta langzü di. He's always busy with his mobile. No time to take me to church ta shi. Ta süji, pa to tesüngmangtsü jashir ya. Sunday school yonür anir aor mali. Aser ni laji mesüka, ai ni nübo dang shitsütsür no, na tejashi ni nübo dang shitsütsür ta ni laji mesüka yutsü. Taser kidang nung yarudang ni tebu dangji, ner chir temulungjang nung nüksi majiba to nai angashi mangashi ta ni asüngdang. Aser paji odang nokdakar ni ashibaji angar. Mapang ka nungbo nai arung oba na sentepi odi arung ta nai ashitsü. Idangjibo menua tokra litsü ko di, kanga menua tokra litsü ko. Na mesasatsü atema shisadang no ta ni shir yutsü ya. Ta aser ni to oa tokogo. Pa iba oji temulung nung ayu sülaba. Iba küm nung jagi tanurji Sunday school nung menshia course atema di. Ta aser yaküm küm World Sunday School Day asenok graduation mapang nung to. Anepdang yakta iba jala jagi kü dangi ring asü. Ta aser, ni to Sunday school to agi kena dang miss masü ogo, course ajak temogo. Ni tanü graduation lir to ya, na sentepi arutettsü marutettsü ta kü dang asüngdang adi. Ta asüji, ni tanü ya arogo ka nung, ni Sunday school graduation ka nung, o jembitsü lir ja. Taji ni sentepi marutettsü saka, congratulation, na pelar ma pelar, pelar adi. Tesüngmangtsü excitement ji, balaka liasü. Ni shinübaji, tanur tamajung dang masü ko di. Tanga azüknüba tanur aika lir ko, tajung kümnüba tanur aika dang lir ko, tesayur mali. Priority asenoki tsüraburi memetet. Parnok kechi jangra asenoki mangateter. Mendoktsü ka nung mapang rangben indoker na. Tanü mobile game jaji. Tamajungji sa merprang yongji a mobile game lar aika dang lir to. Chiyungtsü mebilemteter blood pressure bo atoker. Tesüngmangtsüka kibongtem nung ya lir odi. Tanur anepalutsübajibo pongmangaji. Kidang süjoker mesüjoker pai memetet, aonung mejanga maor. Ta alimaji lir ko ya asenok Dimapur nunga lir ko aika dang kibongtem. Chiyungner sernok lenmang tuyur mali. Anungji tanurtemji kanga dang tongtibang ako. Tanurji sayutsüba kanga dang tongtibang ako. Ner semchir nai bilemdanga. Ner chirnurtem nai bilemdanga. Kanga dang tongtibang ako. Billy Graham aser tebutsü tena. Akidangbo crusade ya ita asem hapta pezü pungu ta ken nung aoji to asenok amai sentep asem nung matemer ako. Anungji Billy Graham o tebutsü na England Revival-i ita asem atema arnemer ao, 12 weeks. Aser oa agi England Revival nungji alidangji, kena noko ajungba na dang Billy Graham jagi tebutsü dangji, Ruth na kidang meper aotsüla toktsü ta shi. Na kidang meper aotsüla ta sü. Idangji Ruth jagi ita asem atema aru nung kechiba tang ano meper aotsü shiarji ta sür, kechisü ta sü nung, Billy Graham jagi yamai ashi. Billy Sunday, Billy Graham amaji nungtoko sayutsüngir Billy Sunday lir. Aser pa tebutsü jagi ashiba o ka pai bilemteta asü. Billy Sunday ji ni ashiba amaji crusade speaker. Kanga dang nungtoko Billy Graham ama dang. Aser pai küm nung crusade trok dang ayongzüker. Kechiba sür crusade kaji ita asem pezü ta agirji to, küm nung trok ang ayongzükteter aji. Aser crusade ka nung Billy Sunday jagi sermon tenem tashi jembir. Tsüngrem o tenemben tashi jembir. Ni asemben aja arena. Pabo tenemben tashi crusade ka nung jembir. Aser pa congregation ji ishiba agi 10,000 sentep ka nung atener, 10,000. Iba amaji küm lir tashi sayutsüngi aruba nisung aji Billy Sunday ji. Saka ken Billy Sunday tebutsü jagi yamai ashiasü. Kübuba kena alima rangben nung Tsüngrem o sayua senzüdang, we have lost our children ta shiaja. Ozü chirbo ajak samaogo ta shiasü. Aser Billy Graham yaji ajungmena dang bilemteta asüja. Billy Sunday tebutsü ashibaji. Aser paji bilemdanger. Hopta 12 tebutsü tena ki toktsür aodangji tanur kechi kümer alitsü ta bilemba alitsü di. Anungji tebutsü dangji na meper aotsüla toktsü ta ji ashibaji. Tanü tsüraburtem alima mapa aritepdang mapang maliago, mapang mali. Kidang Tsüngrem o amshitsüba mapang mali, sayutsüba mapang mali, mapa tajung inyaktsüba mapang mali, lokti nung mapang indoker. Mesüra bangla menüngdakba ka nung, priority ji masüba ka nung mapang indoker. Ojalatema bilemdangra bangla kar. Anepdang sakbaji sarasadema tanurtem to anir prayer meeting to agia masü. Yipta nungi tsüzüka alubaji ak kidang ya lutsü na. Ak kidang ilur, ak tuang merk mechutsütsü ko ya. Aji inyaktsüba saogo, saka priority ji ashirba ko. Aktsü jikoja, aktenjang jembia. Ki to merükteta ji chiyongdakja ta süngbo joko ano to half kawa toker. Kidang ya tokdangbo joko ji to junga mesüro. Tanur ta junga ji mejung ser school yomar ta asüba kibongtem lir. Mapa teinyak ta ashirba masü ya. Meranga inyaktsüla ko, saka priority ji kechi. Tang chir samatsüba nung asenoki mapangji indoker ja. Saka eternal values. Kodanga mesamatsüba eternal values nungji mapang mindoker asenoki. Narutsüki alur. Anepdang saker narutsüki alutsü. Naru ajak to meimshia odangji, anogo half kabo oa toker. Aserbo teinyaktsü tim to kidang to meinyak anangzüka yur. What is your priority? Na atema number one tongtibangji kechi? Aji asenok ano asadangtsübaji tongtibang. Kechiji tongtibangba? Kechi nung mapang timba indoker? Aser iba value ji asadangtsüla. Value lir mali. Ya tuluba süng iba ya tuluba. Koba nung ni mapang indoker? Ser odangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Laishiba nung yamai shia lir. Rongsen ja bushitsüla, inyaktsüla, saka, Abijemtsü shin 13 tokong 11 nung. Ajungben anguba rongsenji ajema akümtsü. Saka züsentetba, meranga inyaka züsentetbaji moatsütsü, züintsü ta shia lir. Ajungben anguba rongsenji ajema akümtsü. Aser ibaji explanation kecha menüngdak, aji hao ta agizüker aji. Ajungben koma angur asenoki? Mapa inyakrang ita sen anguba aji balaka. Saka meinyak anguba aika lir. Mesüra asen indang masü sür nung anguba aika dang lir. Jo. Itemji asenoki asadangtsüla. Ajungben anguba rongsentemji, laishiba nungsa, orija ama tashikang keter dang yamaoa toktsü ta shia lir. Aya, takar liasüba odi ya. Tanü tejungtsü maka dang ashi, ta asüba aika lir ko. Ya takar asüba ko, jo. Aji asenok bilemdangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Aser tenüng rongsen tulu dang yongbo tenüng tajung taoba ta ko. Rongsen tulu, ochi mashi rongsen tulu ka dang nungibo, aya, maka mai junga par Tsüngrem metetba kibong akodi ta asübaji taoba asü ja. Ibaji taoba asü. Aser laishiba nung Yeremia tapu 22 tokong 13 nung yamai shia lir. Tejen laishiba mapang nung Yeremia ainger ajanga, shibai pei ki memeshiba agi yangludir, aser pei takdang temaba ochi mashiba agi yangludir ayatai. Shibai pei ki memeshiba agi yangludir, aser temaba takdangtemji ochi mashi agi yangludir ayatai ta shia lir. Aser iba nungji ni explanation kecha menüngdaker. Shisadangtsüba dang, ozü ki yanglua liba nung ya ochi mashi lir mali. Ya meranga inyaka asentsü sena bendenba asüng, ochi mashi sen keta lir ta pei sasa süngdangtsü takar melutsür ako yangi. Aser Tsüngremi takarji yangluba to. Saka ochi mashir dang ashirba dang oya, ochi mashir dang. Kechiba sür bangla alima nungji ochi shir dang mo mali asüngdo. Ochi mashirji Yeremia ainger mapang nungji liasüba oya. Temaba takdang yanglur, tekübokba yanglur, ta magütsür na. Tabo magütsür, tesüngmangtsü rishikangshia ki yangluteper. Anungji itemji ngur artsüba lir ya. Anungji rakzük raktema ochi mashi ser, nisung kar ajemzüka yoker asenok merna lir bangla. Aji tai. Aya tai ya odi ta shia lir. Anungji asenok rongsen kechi koda bena arur, iba lenmangji asenoki ochi shia sayutettsübaji kanga dang tongtibang. Ano ni yang ya, ano otsü ka ni shiner. William Preston Hall ta ser nisung ka alimai pa ochi jembibaji meteta lir. William ta sür bangla, "O, ochi jembisang to," ta alimai ashir. Paji ochi jembibaji alimai metet. Aser pa koda sür alimai meteta ochi jembir ka aküm ta sür bang, kena noko tebu dokan nungji, pa tena mener dokan nungji, tebui second hand osettsü sütia, yanglu shili yokli ta sür ya. Anungji pa nüjia milen ka tebu jagi jungjunga dang yanglu shir rongji teper dang ayoktsüba yua lir. Ta lir to aru. Ta lir to arur jenjang to asüngdanga alitsüba to züp dang ernemogoji. Ta sür alia bener aotsü mapang nungji tebu jagi, "Ai, nenok milen nung ya tapok tila ka aliba ya angu mangu," ta asüngdanga sür, tayoker jagi, tebu jagi. Asenok ta lir jagi, "Ai, mangua to, onok yo tapokji mangua to," ta sür, tapok aketbajibo malitsü adi, ta sür toktsür aoa koba, milenji mali. Pa nüji business jibo pa loss asü. Mali asüngdo, pai ochi jembiba agi. Saka par chir pa nüji alangzüka ta lir. Par chir ya ato reprangdar. Tebu ya shiba ajak to ngua dang par chir jagi reprangdar. Pa nüji obalai ochi jembiba ya, obalai business shitak merük mejua inyakba ya, ta pa mulungjang nung aji agizüka inoka yu. Aserbo tain akümdang pa tebu melenaji business ji inyaka raksa rakbongji yangluli yokli ta asü. Saka ochi jembitsüba pai angazük. Kodang tatidang arur, yazü jembiner, ashioktsüner, idangji pa nü noksabaji dang arur. Tebui milen nung tapok ya angu mangu ta asüba to dang pa nükla jagi arur. Anungji arishi tepyong iba jagi pa len ania ochi nung business inyakba otsü ka lir. Asenoki jembir dang yutsübajibo amar ako. Saka mapa agi inyaka sayua lir mali. Angazüktsüsa mapa agi sayua lir mali. Aji kanga dang tongtibanga. Angazüktsüsa asenoki sayur mesayur. Action oriented asüng, words oriented asenok ya. Aji bilemdangtsüba aji. Tanü tashi nung, ni mapa agi ozü chir sayuteta lir asüng, o agi dang sayua lir. O agi dang sayua lir asüng, mapa agi sayuteta lir. Aji pei sasa meyipa asüngdangshitsübaji kanga dang tongtibang lir. Aser dignity of labor. Aser ni mesüba kijaji masü saka tanurtem danga sobaliba sayuang. Mapa inyaktsü sayuang, dignity of labor. Mapa inyakbaji konang. Pei sasa meranga inyakba nung takok lir. Iba lesson ji asenoki sayutsüla. Alima otsü aika reprangdangra bangla, tanü nungtuku takar, aser menden tulu nung mener alirtem ya, parnok tetenzükbajibo na kanga dang ajema nungi tenzükba aika dang lirko. Ao karbo ta tulur menden nungji sor yina aor, saka aika tila nungi atuba aika dang lir. Asenok alima nung tanü ya Warren Buffett ta ser takar ka lir. Mapang ka nungba number one richest man liasü. Number one. Küm ishika tejaklen. Richest man. Saka pa tetenzükjibo pa newspaper ayoker ka asüja. Newspaper ayokba taküm ka liasü. Aser mapang ka nung pa richest man aküm. Saka charity nem billion dollars aika agüja dokji pa number one nung maten. Saka one of the richest men in the world tanga lir. List nung lir. So, newspaper ayokba nungi tenzükba aji. Tsüngrem tenzüker tematiba menden nung alibaji asenoki meteta lir, Doctor Billy Graham ya ka. Pabo Tsüngrem tenzüker saka Prime Minister, President den level ka nung aya, table ka nung mener aliba nisungtem aya. Pa tenzükbaji reprangdangrabang, North Carolina nung pa ya farm boy ka lir, farm boy. Anabaji atanung alarm ayutsü, anepdang anabaji atanung pa clock ji alarm ayutsü. Aser saktsü, nashi metsüdak mamatsü aima asakoba ya. Tanur asüdang. Nashi metsüdakji, anabaji atanungji alarm nungji saker, nashi dakji mamatsü ayimtsü. Terudong nunga ano kena ayimtsü. Ta mapa inyakba nisung. Na, tetenzükjibo. Dignity of labor. Aji sayutsüla. Mapa mashi aika lir na. Sobaliba mameteta aika lir na. Anungji aseni dang teti mesütsü masüji do, toktsüra aotsü asenoki. Alima yimya hisap nung tsürabur tamawa toker. Tain hisap nungbo. Anungji asenoki dangbo teti amer dang malitsü. Anungji asenoki parnok taküm litettsüsa külen Tsüngrem metetba sayutettsü, liba liru sayutettsübaji kanga dang tongtibang lir. Aser ta temlen ya arudi. Laishiba nung bilemdangtsü atema yamai ka shisema lir. Anitet tapu 20 tokong 5. Anitet tapu 20 tokong 5 nung. Kechiaser, kü dang meimba, kü dang sembaba tsürabur temenen yong, par chirtem putu asem aser pezü tashi merenshitsü. Aser kü dang meimba aser kü o angaba, merjangsa merjangdang aochiba, ni Kibuba ne Tsüngrem, ni tenük meyipa Tsüngrem lir, ta shia lir. Tsüngrem akümtsübuba nungi jakzükba chirnurji, putu asem aser pezü Tsüngremi moatsütsü. Saka yamaji, Tsüngrem o mangaba, Tsüngrem memetetba chirnurji putu asem aser pezü tashi Tsüngremi ataka temtsü, ta Laishiba nungji shia lir. 18th century pastor ka, Jonathan Edward. Jonathan Edward ta aser 18th century pastor ka liasü. Asenoki YouTube lapokra bangla pa indang sermon ji record ser aika dang lir angadang. Kanga dang nungtoko sayutsüngir ka, Jonathan Edward. Pa pastor ka, revival speaker ka, aser pa scholar ka ta lir. Tsüngrem akümtsübuba sanüker ka. Pa dak nungi jakzükbaji, putu asem pezü pungu ta arudangji, merjang ka ser noklang asem ser tokur pezü, semji semnur jakzüka putu balala aoa ta sü. Aser item nungji, 294, 294 ji graduates tem liasü ja. Graduates tem. 18th century mapang ako ya. Graduates tem. Aser college presidents tem. Aji college nung azüngertemi meteta lir. Board of Governors nung chairman ji, mesüra bangla president ji aji post tulu aji. Anungji 13 college presidents par semchirtem nungi adok. Aser judges tem, o bendangertem parnok semer tashi, pa dak nungi jakzükba nungi adok. Aser ka, college nung dean ka adok. Aser military officers parnok tir tashi adokba otsü nung lir. Aser professor tem, par semchirtem nungi 65 tashi adokba otsü nung lir. Aser par kibong nungi missionary 100 tashi adokba otsü nung lir. Aser US nung senators parnok asem tashi adok. US nung senators parnok asem tashi adok. Aser state governors, state balala nung governor asem tashi par semchir dong adok. Mayor yimti nung mayor asem par semchir adok. Vice president ka par semchir adok. Aser ka finance department nung controller, US Treasury nung controller adok ta otsü jagi ashir. Memoatsüba kecha mali. Tebuti Tsüngrem tsübu, Tsüngrem o anga, aser par dak nungi jakzükba putu asem aser pezü Tsüngremi moatsü. Aser kasa mapang nung, ano nisung ka, parnoki kibong anaji metemtepa amshir, kaket nung keta lir ko, family tree kaket nung keta lir. Iba nisungbaji Max Jukes ta aser nisung ka lir. Aser paji Tsüngrem memetet, pai Tsüngremji malia ta aser, atheist. Tsüngrem mali, Tsüngrem mali ta senzüba nübuaji. Pa dak nungi jakzükbaji, kaket kar nung ashir, 500 ser roker ta kar nung ashir, kar nung 79 ta ka ashir, saka koi senir sang, pa dak nungi jakzükba semji, semnurtemji reprang nung, tebuti Tsüngrem malia, Tsüngrem malia ta senzür, aser pa dak nungi jakzükbaji meshi metsür lira na toka asü, 42 paupers. Meshi metsü adang senzüba yimti nung. Aser 150 criminals. 150 criminals par semchir nung ya tok. Aser alcoholics, ijemertem 100 shia tok asü par semchirtemji. Aser nisung tepseter, murderers, parnok tenet atok. Aser par mapang nung jail otsüji züngarla parnok tenetji jail nung poker, ajurubatem otsü aika lir. Kibong ka nung yaji. Nisung tepseter, nisung tenet tashi atok. Aser 181, 181 prostitutes tem atoka asü ja. Prostitutes tem, taküp yoka senzürtem. Aser 106ji illegitimate children. Asangjitemji 106 liasü par semchirtem. Ta alima otsü nung ana kibong ana ya teti metemteper meimchirtemi. Tsüngrem oji shitak. Tsüngrem metetba, Tsüngrem o nung jajaba, tsürabur, putu asem aser pezü tashi ni moatsütsü. Tsüngrem memetetba nisung, Tsüngrem amaba nisung, putu asem aser pezü ni ataka temtsü ta shia lir. Anungji tao nung ya, asenok kibong nung tebuti ka ama, tetsüti ka ama, ni ajanga kibong yagi temoatsü benarutsüba shi, ataka temepenoktsü ako. Ataka temepenoktsü ako saka ni ajanga temoatsü benarutsü. Tsüngrem nai ni meshitetjang. Tsüraburtem Tsüngrem nem taküm bendanga agütsütsübaji, agütsüshitsübaji kanga dang tongtibang lir. Anungji tao nung asenoki sarasadem ka külemi dang agitsü. Tsüngrem dang asenoki taoji meshidi. Tanü tashi konda ka shi lecture agütsüogo. Angarudang inyaksemba lir, meinyakba lir, tajungba inyakba tema lir. Saka matoksa kar lir bangla asenoki Tsüngrem dang tatok nangzükdi aru. Ni mezüng shiogo. Kecha bener maotsü saka ner kibongbo nai bener otetago. Aser ibajibo alirongsen agi malizüktetba maongka temoatsü. Anungji Tsüngrem dang tetsü ka, tebu ka, khuret meshidi aru. Kibong jano tanü ken reprangshidi aru. Ozü kibongbo ajakbo kodaki maotsü aja. Ani mesayuteta to ya, ta lirabang, Tsüngrem dang shidi aru asenoki. Nai külemi dang sarasademdi. Tsüngremi moajang. O jembir ajanga, tao nunga asenok kanga dang temoatsü nguogo, asenoki o jembir taküm asoshi ano maneni dang sarasademtsüdi. Asüng asoshi sentong zünga shidi. 17 October 2021, Sunday devotional mapang, 10:30 AM. Sentong anir Mr. Jungshimanen, o jembir Reverend Narola, number 1, telok ken 2, sarasademtsü Doctor Samuel, number 3, temeja ken, choir, number 4, tenla bententsü, number 5, Tsüngrem o ta asünga agitsü sentong yamaji alitsü, asenok sentong ana tashi nung, o jembir ajanga kanga dang temoatsü ngua dang agiogo, asenoki tatem nung teloki sarasadema sentong atemtsü ta lir, anungji külemi longjema asenoki sarasademdi, asenok sentong Tsüngremi takok nung yaria lenaniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, tongtibangsa, asenok mezüng o nung nungi tao nung timba aru, koa ano asüngjibo iba teni timba telongsoba tejangraba nung arua, asenok ajak tanela temoatsü angutsü asoshi, odang koi naka marutetertem atema, parnok mulungjang nunga Tsüngremi jembiang ta shia, asenoki sarasademtsüdi, sentong takok nung tembangdaktsüba asoshi tenüngsang agüja, külemi dang sarasadema iba sentep atemtsü, tatem sar nung amen ta shitsü asoshi, sanüker Reverend Kika dang asüngdanga atar, külemi sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, asen tashi sentong sentep ana tashi nai takok tulu nung, kotak nungi taküm tzü onok dak rükloktsü nung, taküm ayong ayimba onok dak yimokdaktsü nung, kanga pelar, onok sünga lir, onok tsüratema nung jemdaktsür. Kibuba nung, iba tanela benjong nung, temoatsü tulu nung onok pelar. O Kibuba, ne mapatem, nai mongpu balala nung, ne tanela temoatsütem makaptoka yokdang, ne chirtem tesüngmangtsü pelar, ne nem tenüngsang dang agütsür. Ano Kibuba asüng anogochisa, temoatsü madak temoatsü tulutiba ka asütsü. Tsüngremi, kotak kechiba lapoker nung maneni, ne tanela mana makaptoka yoktsü. Fellowship ajak nung, Kibubai senmangba mapang ka asütsü. Meimchir mulungjang nung, kodanga mamatsüsa, Tsüngremi mapa yakba anogo ka asütsü. Sarasademdar. Kibuba asüng anogoja, onok ajak shia nem, taküm tajung agi ngutetdakjangma. Tao nunga, nai semdang nung, ne tenüngsang dang, iba temeshi telaki toktsür pei kidang ya aor. Tanaben onok, ne temeshi kidangi meyipa maru tashi, na onok den tang aser teti tatem aka tenang ta, Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba menang sang. Amen. O tanela temeshi na Tsüngrem tashi tulu tang onok senshia liti nai onok